na iyan ikaistindan sa kanugang iyarami ko karehibang inade porom dinamasin uy beanaran uniyan saka pakang rasayakan tata deming kakang nugang ikapeburan sa pesinan namas tunong sonong agakain ikasaba basta ginawang kayang inainu akong marami wago ikang baginatay yasne kasudi ko au kerai baka deming kakano ikasok iagnatai ikasung kaden sa saudi inakademi kakanungan araw-araw oras inapalagi ka sa istay pagkakaino di maturugan na arong belade nagakan ikabesok iyarawang ka sa kakeribu nilang daan nabekan sa kakiraw inainau kanawang ka wain ikarasayakan ikaw miyasin makawubang wamanayo ako sa dalan ikangamot ako sa sinay inabaw mga sirwaw gakan ase tadi nikamugan atay manang ko piladin inasok iyastin ako sa inilawde kong inamakatumang kamang watawadi dinapamay kaira karwaro mitingat kakataadi mantaniyan ikaw makapinopulaninang inanitaniyang ko nagaringan ikasalakaw taon ata sa idedo mga ragang abos ng mga nguwamudan sa ribunan ko sayadan paribunan ko sayadan